bagtirik ng kanyak. Tapno saan kantong agbabawi iti ka maudyanan. Sika, manong honesto. Sigurado ka kadi iti marikrik nam kanyak? Kapkap nagak. Ay-ayatan ka launay, Adelfa. Manong honesto, kalat nagdalo yun. Butbutang. Agkalma ka lang. Awan da ka sa mapasama ka na tayo. Saan nga ipalubos ni Mang Sator? Kasano nga agkalmaag? Kat ni nagdadakkel dagiti dalo yun. Oray la nariknak ti panaggaraw ti ate. Kat kasla maulawak madtan. Agtugaw ka lang. Kasano no dadaka sa mapasamak ka na tayo. Makigtutulangan ni amang analma sa kungayam. Sana nga mo akadwa ka iti ate. Nervyosa ka gayam. Nubilang maaring nabnab ti ate. Jack ipalubos sa malmas ka. Ilamoy ka. Aging ga iti takdan. Talagang agnerbyusak. Aywan gayam. Naipakadam ka di ka ni Sir Amerti panangusarta iti ate. Anya man ang tinapasamak, takaslasan na may drawing tilangam, Margot. Nilisbet ti kagurak. Agasam atong paan na kano. Ang lalakit di ka po na, no pa yan ay bagana na ita. Tila babawi ka nagibagakin ka. Tauray basol ti anak mo. Syaklat ta ti dakas. Anya man ang tinapasamak ka na kayo? Apayakas ta ti bagbagam. Bayam laangan. No, hindi ko man imbagbagakin ni Ami. Saan na nga amo? Anang ko tinagsaritaan da kini Mr. Garcia. Ti ipapan naman ang itjay probinsya. Ti amo nga tanit Tita Margot. Tsak maiturat atong paan. Amo na lang ano ito nakakurkura ka may palagip tayo nga Adelfa. Abay ko mano agnobyodan ka ni Manong Honesto. Bibiyang ko. Sa dino ka diti papanantayo, ma'am? Kaya't ko nagpasyari ti bye-bye. Mapantayo nga rod ide Cavite? Anya Cavite? Nagadayo. Masado ta kag biyahe ti adayo. Ije Rojas Boulevard Latan. Napintas nga agpaiso ti agpasyar ijay, ma'am. Hadapay napintas a panganan. Diyak makapangpangan. Saan akaan ti papanak ijay? Kaya't ko lang tagpasyar gaputa makapungpung tutak. Diyak maawagan ni Honesto. Nakaadayon sa akin di tinagpasyaran. Nakuha yung opisina. Hanggang kinuyog man ni Benjen ni Lisbeth. Anya nga ta tinapasama kadakwada ka ni Margot. Nukasano tipong tot ni Margot. Ang mga nadadapay ka ni Lisbeth. Kabisadok ti ugali ti anak ko. Sana makatep-tepel. Dadakkel pa dagiti dalo yun. Ngem, saan una yun anadawal? Saan ka na madanagan? Pasensya kan kanyak manong honesto. Talaga nagnerbyusak. Malagip yo. Idi dandaniak na yanod iti naapres awaig idi napantayo ijay pagminasan. Agtalag ka kanyak. Aging ga akadwanak. Awan dakas ang mapasamakan ka. Nakasagana ka mangipusta iti biyag ko para ken ka. Makapanerbyos matay ta nga ibagbagam. Kasta ti panagayat ko ken ka, Adelfa. Diyak kayat ang makariknak iti butang no kadwanak. Kayat ko, naragsak ka. Agyaman ak manong honesto. Pudpud nun sa talagang taytoy. Mariknak anapas nag iti panagayat na kanyak.
Imawag gayam ni Sir Amir, Adelfa. Ha? Kasano no maamuan na tinapasama ka pa ng usarta iti ate? Amuyo ka di agapo iti climate change dagiti sabong ket agbaliw iti kolor na. Gapo iti panagnato iti UV radiation gudbuay iti nakaro nga ozone layer iti napalpalabas sa dekada tinang itunda ti panagbaliw iti kolor dagiti sabong. Iti panagadal iti 2020 babaen iti Clemson University scientists ti UV pigmentation iti sabong ket ngimato iti panagtulid ti panawen anang itunda ti degradation iti pollen ti sabong. Saan met a makita iti mismo a mata ti panagbaliw ti kolor na ngemdak kala problema daytoy kadagiti pollinators. Nya dagiti masansan arason ti desgrasya kadagiti nakamotorsiklo. Kaadda iti impluensya ti nasanger bayat ti panagmaneho. Dagiti issue ti mechanical. Panang balewala kadagiti linteg trapiko. Saan a nakakonsentrate iti driver. Saan a napintas a kondisyon ti kalsada ken kaawan dagiti signages. Saan a napintas asasaaden ti panawen. Amuyo ka di ati ostrich ket maibilang a kadakkelan at umatayab diti lubong, ti kadagsen tinataengan nga ostrich ket umabot iti 50 ket 7 a kilo, aging ga iti 2.7 a metro. Ti ostrich ket dakdakkel ti matana no ikumpara iti utek na. No pay kasta, naidumduma ti kinasirib ti ostrich ken nasidap ti panagkita na. Iti kanito ang makakita ti ostrich ti risgo ket agkillo ti ipus na. Amuyo ka di ati Africa ken Asia ti ayan ti agarup 90% iti world's rural population, saan amin ket agnanay diti may bilang nga booming city gapu ta kaadwan kadagitoy ket adda iti ruwar ti bustling locations, partikular iti India. Nga addan ti kadakkelan a bilang kadagiti agnanaed iti rural areas wenno 893 million pasar iti report. Ti Met China ti addaan ti dakkel a rural population nga addaan ti 578 million itruwar ti major centers. Dagiti benepisyo tinateng ken prutas iti salunat. Makatulong dagitoy kontra iti anemia. Gapo iti raman dagitoy nga iron, nangruna dagiti berde anat natang, kas iti spinach. Addaan pa'y dagitoy iti nagduduma a bitamina, kas iti bitamina B ken A. Manglaban dagitoy iti osteoporosis ken bato. Gaputa na baknang dagitoy iti putasa. Makatulong dagitoy kontra iti Alzheimer, wenno pa nagkabaw. Stroke, gapo iti raman da a vitamins B, K, ken J. Dadadakkel man ang tidaluyon iti igid ti baybay manong onesto. Naimbag na nakatakdang tapay. Napanunot ko. Mangupa talangan iti cottage. Tapno dito apply ang ituloy tati ag picnic. Diyak kahit asan ka naragsak iti panagpasyarta. Napimpintas pa'y kumano resort lang ang tinagpiknikan ta. Bayam, inton maminsan man ang nagkuyog ta. Kaya't ko lang amin aduduha ta. Awan makasinga kadata. Angam, madin sa gayam no ija resort. Am-amo ni mamang tiyakin ko iti resort. Kat ang mga numay danon da ni mamang nakita na ta. Agbutan kan sa loon ay kini mamang mo. Saan na nga tapay akabaalan di makisarita? Ne? Ni Sir Amir ti umawawag. Kasaritak bit Mangan ka pa iti balon ta. Sige. Awan pulosin pa unag mo. Hello, sir? Honesto, itay pa nga awagan ka. Kuha ngamin, sir. Narigat ti signal itay. Imawag ni Mr. Garcia kanyak. Dandani akmanan na danita Ilocos. Nasayat, sir. Tapno may matangan nyo ti groundbreaking. Ay, ayan.
Kila tapi migsa siya ngayon. Kitna'y makatudtudun siya. Nang langab ti tangatang, nang runa iti abagatan na laod. Nagawidak sa langan. Amangan no, mabutan pa iti tuno ti dalan katagore-gorak. No muna, saan pa yan nakasangpad ni Adelfa? Ay, malagip ko manan. Ni Camille nga dati nakita kita'y bigat. Aglalaok mo ti mapampanunod ko. Simangpat kayo gaya man kini Benji, Lisbeth. Itay pa ilang akayat ni Amir tirmuar. Saan nakmat nga inawagan ni Sir Amir, madam? May sama tayo, Maricho. Wrong timing. Ita, pa ita nakasangpit akong so mauawag. Masadot ako na rumuar. Tibagyo, ma'am. Nalipatan nyo. Bayam lang ta dita sofa. Saan naman ano? Yaonan ba? Mas lagdinak nakita. Ayan nga rod ni Sir. Asar-sarak na iti kwarto mi. Nabayak iti rupdek etay. Ngamitay na garbis, imulogan. Agtudtudo man nga tan ija Ilocos. Nasayat mat tapno matarakan dagiti paga ijay. Talaga mat anya, Benji. Adda ka dito'y Manila ngagnamnam ay. Ngam pampanunutom lata ti kinakurapay ti probinsya. Nakurapay ijay lugar mi, madam. Ngam naragsak. Apay nga rod nga da ka dito'y syudad. Mabalin mo mo takidawon kina Amir nga ijay probinsya ngagtrabaho kalaangan. Kasapulan nak ngamin ni Sir, madam. Uray siyak, Benji. Kasapulan ka. Laglagi pam dayta. Ay, kaslag todo itay. Naimbag ta nakasangput kan. Ay kat kumusta mo ti panagpiknik yukin ni Camille? Nasayat matamang, naragsak. Ay, malagip ko gayam. Ay nga na ganita hindi kapsat ni Camille ngagtabtrabaho di Manila. Ni Manang Camila. Ay, kita magkaslag kasingin daan ya. Dandani na payag kang nagnagan. Iniyamot danday di dala na kapilin. Camille, kan Camila. Sa paya, kaslanay ran-ran namot. Ngamin ka, nakita kita ibigat. Anya? Imposible ko na ka. Dahil pagkadama, nakadama nagpiknik ni Camille. Amang ano ni Manang Camila ngagpay so tinakita yo amang. Sige, sumbrag ako ni ti kwarto. Agi na naklaan. Ewan na po. Amang ano na panog ka. Amang, pakawanan dakiti panagulbud ko kada kayo. Sapay ko matamawa tandak to. Anya nga tati aramidag. Kasaritak ko man ni Camille ngam diyak kaya't ama-amuan na nga agar-aram ni Manong onesto kanya. Agparparang pelang iti alintataok tilangan ni Adelfa. Bayat ti kaadami iti yate. Nariknak ti panagbutang na. Nagdadakkelmat ngamin dagiti daloyo ni tay. Iti makasangpetak. Agtudtudumat yan. Naimbag na itulnog ko pelang ni Adelfa. Adelfa. Ay-ayatan kalaunay. Sapay ko mataaklunan nak.
nakapanaw kayo kani Benji, itay na amuak, ang nagsinungbat kayo manan kani Margot. Nangipulong kayam ka na kayo da dya babae, Dad? Amok, amay turad mo atong paay. Kasano adyak ibaga dayta? Kunak ngamin, adyak kayat ti sumurot ka na kayo. Tanangagnan sa ti panagsarita yung kini Mr. Garcia, may papaniti plano yung agpailokos. Anya, ket anya ti problema iti dayta. No, jak sumurot ka na kayo. Kunana, bukudan ka no Juan da dya nga Adelfa ni Manong Onesto. Ah, Kat anya ko matibibiyang ko itadad. Ti amo na, pagpatpatayak ni Manong Onesto. Ngam ti kagurak lao na yan, iso ti panang dakamat na kanya Adelfa. nakasarita ko ni Lisbeth Margot. Sikamat ngamin. Napay nga imbagam kan kuana, nga agawon niya Adelfa ni Onesto. Inal daw ngagkit-kita da. May sa ti pangupisinaan da. Baro kan balasang da. Kat pagparangam akamatan ni Lisbeth ni Onesto. Talaga si ka ha, Tita Margot? San ka latang agsarsad na? No si sasangol ako man ni Adelfa, pungot-pungotak. Pagtimugan kayo adwa. Saan matarumbang datang ibagbagam? Iha. Into nagsubli kayo di probinsya, isurot yun ni Tita Margot, katijayin nga gyandad. Isunsamat niya kinkursunada kini Onesto. Talaga sa nakakabain. He! Agtal na kaya. Kasano nga respeto ka? Kasama di ugalit. Tal na. Di ka lamang umang ang sinsinlong bat. Lisbeth, sumurot ka kada kami ka ni Benji. Katsak, iba ti dak? Nasay-saya at nga ginadayo kayo pa lang. Adlapas kan, iti balay ti may sang amigo. Inawis na kano ti pade, mangmisa. Nasayat mo. Tani, di akong masango ti mapaniti simbaan. Kasano, kat pasiglaan negosyo ti adda iti ulom. Amo kondad. Saan nga taan nasaysayat no ni Tita Margot ti ikuyogyo? Ngamin, iso ti rumbang amamisaan. Idi adda apel lang iti Manila. Awan ang panawan ko ang makimisa. Ure Domingo ngamin kat dalat na pangawisan kanyak ni Mr. Del Rosario. Pasigbat lang arod abalitok kas kada pagminasan ti pagsasaritaan da kadagiti pada na negosyante. Talaga kayam abak nang tisigod nga amo yo? Wen, may padpadamag pa nga adda na kalamang abinarret abalitok na. Bak na nga talaga. Amo ni Sir Amir dagiti akinabak nang na Adelfa. Di, may mayat nga rod ani Sir Amer tinagbali na boss mo. Adan panawan mo makimisa. Ure edi nabiitak pa dito eh. Diyak masarakan ti simbaan. Sikat nang itunda kanya kadagiti na Diyosang nga aramid. Managbasol ka kadi, Manong Onesto? Tsak nalapdan tinagkatawa, katkagap-gapu tayo iti simbaan. Awan dahakis na nung naragsak ka, Adelfa. Amon, nakaragsakak. No makikita ka ang naragsak. Awan pain at talaga ni Lisbeth. Anya ti kayat na asawan. Asyak ti rumbang ama imisaan. Kayat na ka din amatayak. No apay nga minadyak makatapal. Kanayon ababalawan nak ni Amir. Tatutupak ni Lisbeth. Kurang laangan nga iparupan ng awan manak-nakam ko. Saan ani Lisbeth ipagproblemaak? No di kat ni Amir.
Naragsak kayo nakisarsarita kan ni mamang amang. Napaut matbasit ti pa nakisarita yung kan kuana. Ay, ay, maragsakan na akta. Pumipig sa kanumot langal. Maura si kamat, naragsak ka ba? Kaskada kayo amang. Maragsakan na akta makasauta yung matlangan ni mamang itinapaot. Inton maminsan. Padasik tong ibaga nga gawit langan. Tapno dito'y ngagbaimbag ka nagbabagsa. Barang kayat na amang. No, mula ko man ni amang at sa bali pakaragsakak. Barang manugot. Kanda say-saya at zamanan. Nusanan ngagsubli di balasiw tao. Nagadumot gayam ti sangaili ni Mr. Villa Hermosa. Saan lang nga mabigbigbigan negosyante. At dapat nagti politiko. Ay, inaawis ko lang ko man ni Marichu tapno da kasarsaritak dito edad. Ano ba ti kataab mo ang mabalin mo kasarita? Ni Congressman Fabro Dayaya. Ni Russell, at nakatuwa na babae? At di ako ng pain. Babaero kaya? Anya ti mapasama kiti dayta agundaway. Gagayam, denggan inton bigat tituloy ti nobela a napauluan. Adelpha. Nobela kanisursurat ni Delfin Dumayas. Itimat direksyon. Lubimin Aquino Sr. Production Supervision. Leti Astudillo Aquino. Manipo diti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot mat kada kayo. The number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Amuyo ka di ati may nga tao ket nataytayag iti bigat no ikumpara iti rabii, napaspaspas ti panagtayag iti umuna nga tawen ti biyag. Saan nga may basar iti jeans iti panagtayag gaputa 30% iti daytoya ket aggapu iti nutrisyon ken ipapaw neg ti bagi ken digiti pisikal nga aktibidad. Amuyo ka di meta adach ti katatayagan nga tattao iti intero nga lubong ken mangrugimet a bumabat ti tayag iti maysa nga tao apaman nga matapugan na iti tawen nga upatapulo. Apay nga napateg ti panagbakuna dagiti ubing. Umulong daytoy karigiti ubing amang salaknib karigiti makaakar a sakit. Ti panagbakuna ti katalgedan nga naibasar iti siyensya nga wagas pananglaped iti panagwaras digiti dua nga makapatay a sakit. Tapno agbalin nga epektibo digiti bakuna nasken na mabakunaan ti tao kas maibasar iti schedule ti panagbakuna nga intuding ti Centers for Disease Control. Saan nga listo nga makaptan ti nagduduma nga sakit ng runa no nakumpleto digiti bakuna. Amuyo ka di ati maniket may sa miyembro ti pamilya a legume, daydi ket maibilang itis magmamano amula a dagiti prutas na ket mabukel ken dumakkel ituneg ti daga. Ti maniket maibilang paykas may sa napateg amula nga addaan ti langis ken nalawa a maususar iti industriya ti makana. Amuyo ka di pay ati maniket maususar para iti panagaramid ti dinamita. Kumagmamano nga addang tapton matagiben a naimbag tingipen. Saan ang maturog, asaan nga agsipilyo. Agsipilyo a naimbag aging gaken uray mamindwa adaras ti maysa nga aldaw. Iraman ti dila ang masipiluan, tapnon maliklikan ti oral health problem. Agusar iti fluoride at toothpaste. Ikonsiderar ti panagusar ti mouthwash. Ugalien tuminom ti ado adanom. Mangan ka dagiti presko a prutas ken nateng. Limitaran ti panangan iti nasamit ken acidic at araon. Pakonsultar iti dentist, iti oray mamindwa iti makatawen.
Adamet dagiti tattao ang mabuteng iti butones. Detiket dagiti agsagsagapa iti komponophobia. Amoy kadi ang may sa pagkakitaan akabuteng ti may sa atao ti butones. Kitsa napulos nga agisuot ka dagiti arwaten nga daan iti naso nga banag. Ken kanayon alikliklikan na ti makakita iti daytoy. May sa manipod iti 75,000 at tattao ti addaan ti komponophobia. Ngem may salay nga case study ti inaramid lang runa iti tawen 2002. Dagiti rumbeng nga aramid no masikog tapno agtalined ana sa lunat. Liklikan ti basta panaginom ti agas. Agaherhisyo kasi ti panagna, yoga kenda dumapay. Mabalin apadasen ti prenatal vitamins. Ti panagkasay mo iti panagusar ti kuryente, ket simple laeng. LED light ti usaren, popular itanday ti a klase ti silaw. Energy efficient ngamin, ken nalagda. 100 times longer no ikumpara ka dagiti gagangay laeng a bulb, ken basbasit ti makonsumom. Siguraduem a dagiti appliances ket energy efficient. No gumatang ti appliances, tiliem dagiti nangato ti Energy Star rating na. Mabalin a medyo nangina ngem iti conventional ti gatangem. Amuyo ka di ati Copenhagen ti may bilang a most bike-friendly city ti Interwa Lubong, adu ka dagiti syudad tegpanpanunot no kasano ang maakomodar dagiti cyclists ken magutigot dagiti residente nga agusar ti environmentally friendly mode at transportasyon. Isut ka po na ati Copenhagen ket isut ti may bilang a role model. Dagiti husto awagas a pinagabileng ti basura. Umuna, isina dagiti basura a mauram. May kadua, isina dagiti plastik a basura. May katlo, isina dagiti saan a mauram a basura. May kaupat, isina dagiti delikado wenno hazardous a basura. May kalima, isina dagiti mabalin a ma-recycle a basura. May kainem, isina dagiti dadakkel a basura. Iti sarita a muscle ket naa daw manipod iti termino a Latin a musculus, a may tarus iti basitabo. Naduktalan dagiti ancient Romans ada iti biceps iti takyag nga awagan da iti muscle ket maiyarig iti babasitabo. Amaw awagan met detoy iti musculus iti sarita a Latin. Kas na ibasar iti Merriam-Webster. Sana po na ita anak ko. Nilang Ruby tinapatag ka na kayo. Isulaeng ti anak yo. Awan, indumdumak ka na kayong anak ko. Gastamat na hindi pa pangyo. Apaya kasta kabatan. Awan, indumam kiniangkan mo agabino. Dita kayon! Rico! Ang subliga anak ko! Aglibas kan, Rico! Agpagkat tibiyag mo! Saan lang ni? Sakti pinusgan niya ang gagawin ang mangita ulo iti globo. Kumlip ka! Luptop na! Ang matoy ka! Agyaman at Larni. Pinaltogam jamang patay ko man kanya. Aglibas kan kunag! Aramid titakrot na ita. Sa anak na aglibas! Simula mo! Namiyap-apan na kalaan ni Gavino! Anyayap-apan! Lawagem! Sumugukan, musang! Awan ang gaway yung ka na palaulawan min, tiku tayo! Ni Lieutenant Ruby Galvante. Sana ka sumuko si Bibian! Delikadon! Aglibas tan, Rico! Karasain ti Sierra Madre. May sa apakasaritaan, apakasubukan titibker ti pakinakem dagiti tao, asinalukuban ti kinikilo apamati. Pagrisirisan ti agsungani a prinsipyo, itilaksid ti maysa a kinapudno. Nunagumuken ti guray ti barukong ti maysa a tao, masirayan na paingata, ti ilalegak ti init, karasaen ti Sierra Madre. Nobela ang nagtinulungan a binukel da Luvimin Aquino Senior ken Leti Astudillo Aquino.
Insurat para iti radyo ni Luvimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagot kada kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Di napalabas. Nalaka ti panangibiyahe da iti kargamento nga armas da pakito. Gaputa awan sausawir da. Nupay nakasagana da no bilang adda aberya. Nagpampanunot met ni Gabino, may papan kadagiti tigtignay. Kan ibagbaga nila arni kan Juana, adi panang kanunong kadagiti amin nga aramid na. Kabayatan na. Inlawlawag manen niya Adela ka ni Clara, adi rumbeng apagparikutan na pailaunay ni Rico. Tadameten nakam na ito'y. Ket ita, adoy tituloy ti nobela Arapauluan. Karasain, ti Sierra Madre. Nagdodoma a pistola. Hindi kalibre a rifle, Pangulo. Nagpipila. Well, ngamin, kaya't dayja agayem ko a politiko nga oray anyat mapaspasamak. Iso ti mangabak a gobernador iti umay nga eleksyon. Nga oray pumatay? Well, kaya't ko agayeman. Tapno nawaya akto nga gisanglad iti kontrabando iti masakkupan na. Mayat no kasta, Pangulo. Sige, awagak ni ex-congressman tao may naalaanin na iti armas nga order na. Kalbasan da ito, Pangulo. Anya ti sumarunong rami rin tayo. Aginana kayo iti manungal daw. Sumaruno a sumanglad dagiti ramen ti panagaramid iti siyabo. No kasta. Masapol nga alerto lata dagiti tao tayo ngagbantay, Pangulo. Kinagnayon ka. Kumita ka kanagiti talaga ang makaiturid a pumatay. Wen, Pangulo. Inton na anayasan ti taray ti laboratorio. Kenda do mga operasyon tayo. Agbakasyon kami ken Larny. Wan Pangulo, husto reta. Katisunto mat siguron ti panangayab mo ken Rico. Wan Pangulo. Ngam saan nyo pa'y ngay bagbaga ken Juana, ti kanya siya sinok. No problem, Pangulo. Kasaritak to amin, akakadwa. Kat ni Bugart. Iso ti maysa amay baon iti laboratory ngagbantay. Saan ko kayat ngagsangodan ken Rico? Taamangan no patayin na ni Bogart. Lakit di, Pangulo. Nalaos ti pungtot na kang Juana. Kasta ka di ti plano, Gavino, honey. Juan, magamunton da pakito kan Rico. Ayabah mo ni Rico dito, eh? Juan, ngamsan da pa'y ngay bagbaga asyak ti boss, ngay bagbaga ni Pakito ken Juana. Apay adi mo pa'y laimbaga ken Juana ti pudno. Adda na ituding apanawan amawan na. Mabalin, ngayon to nagsublitan, manipod iti panagtorta. Sikaman lang ang timakam mo. Saan ka ngagdanang? Madanon to ti ibagbagam kanyak apanang isardeng kon kadagiti arambidag. Anya? Wen, biyak ko. Takayat ko, itinto sa bani na pagilyan ti pagnaedanta itag nanayon. Kasanon, dagiti kakanduan?
Mabalin ko lang nga iwan-wan nida. Mabalin di cellphone. Anya. Ken mabalin kong tumatlang tiag subli-subli. Mabalin di sabali arupa. Tapno saan da amamuan na siya ti karasaan ti Sierra Madre. No bilang tadumteng ti aldaw nga ano penda di Kapinaw. Tagay, amigo. Araw ti may naumkan pulutan, mapinay sa kanak. Sige, amigo. Anyang arod. Naimpaglangan. Tapi manaw ti kabagyan, ti akin ko kway ti balay, abang bantayan mi kan Tomas. Wer nga rod, amigo. Angem, adda malagip ko. Ang yada ito? Kaano kami katangag kita kini boss? Makakarang kang? Wen. Anya ka di tinagan na weno alias na lang. Boss, weno Pangulo Musang ko namlatang. Pangulo Musang. Juan. Apa ang Musang? Natural! Nasigla, ti kita sa munda ita. Kasta ka di? Nang runa ita. Taigang tayong dati alugar no may papani ti troka. Kaano nga ta makasangok ni Pangulo Musang na ibagbaga? Nakaprogram na ita, amigo. Murayang, saan ka nagkangat? Lagi ti takay. Inaw maging katangad. Aginom tayo, iti mo tayo. Kan sumangpat, dagiti kakadwa tayo inton madamdama. Kasta ka di? Iso nagpag-atang pa iti dwa kalding na pulutan tayo. Tarabay para iti pan nakalapad, iti pan nakasabidong. No ang gidulin kada iti produkto a para iti balaya, siguradwen na asan nga iti disong ayan dagiti taraon ken agas. Liklikan tagtumar iti agas no makitkita ti ubing gaputa adda ugali dagitoy amang tulad kadagiti nataengan. Dakamaten dagiti agas babay ni di pudno anaganda saan nga ibaga a kendi dagiti agas. Siguradwen anabasa ti etiketa sakbay nga usaran ti produkto. Dagiti wagas tapno maprebentaran ti HIV ken AIDS. Agusar ka digiti barrier method no makinaig. Pilyen na nasaya at ti sexual partner. I-considerar ti intimate activities nga saan nga pakiramanan ti panagsinukat ti bodily fluid. Regular nga agpa-examine ti HIV ken na dumapay nga sexually transmitted disease. Liklikan ti panagusar ti droga ken arak. Agtumar ka digiti agas sa mang protehir ti bagi kontra iti HIV. Saan nga makisinublat iti dagom. Saan na pulos sa makisinublat iti dagom iti sabali at tao, a posible ang makaalay iti HIV ken AIDS iti maminsan laeng nga panakisublat. Amuyo kadiya ti kabalyo ket matmaturog ang nakatakder ken nakaida. Masapulda iti 30 minutos a panagturog ang nakaida tapno maliklikan ti sleep deprivation. Kasi ti tattao kabelan digitoy ti agtigaba ken nagbiagi ti aginggay ti 30 atawen. Amuyo kadibaya at ikabalyo ket umangel si tiwalo aging gadi sa 10 ket 4 daras iti nagtimaysa a minuto. Reduce water consumption. Siyempre, no basit ti usaren adanom saan laeng abumaba ti konsumom iti danom patipay gas ken kuryente. Saan ka nga mabayag unay nga ag-shower, aglaba ken aginaw. No adu ti labaan ket mamati ka nga adu ti magastar mo a kuryente. Ag-cutback, mang-install iti solar hot water system apakainutam iti konsumo ti kuryente. Amuyo kadiya ti maysa nga tao ket daan ti agrup 250 ang inabras ti buok iti kidaya ken naglagas digiti agtubo iti tunggalog patabulan na. Mabalin nga aguban ti kidaya ang paman nga mataengan ti tao ken nagserserbi kas proteksyon ti mata. Amuyo kadipaya a babaen iti kidaya ket maamuan iti ekspresyon ti maysa nga individual. Tips, tapno makaliklik iti posible apan nakarames. Agtrabaho, kadwa digiti dadumapay, agrupo ti babae. Saan nga agpastrek ti gangan na et?
iti pagtaingan nang nangruna nog may saka. Liklikan ti magmagna ngagmay maysa ng runa itirabii. Numadi maliklikan, madipadpadlaw ang mabutbuteng. Ngumadlaw mo nga adda sumursurot ken ka, balyan ti direksyon mo, ken mangkita iti asideg a pagtaingan, wenno paglakwan ken grupo dagiti tao. Amuyo kadi nga iti kada segundo, at dati mayananak nga upat a maladaga, gapo iti daytoy ket umabot iti 250 a tao dagiti mayanak iti kada minuto, 15,000 iti kada oras, ken 360,000 iti kada aldaw. Gapo iti daytoy mapatapata nga umabot iti 8 a bilyon ti tao into no 2023, 9 bilyon into no 2037, ken 10 bilyon into no 2057. Pito rason ti panakapasar ti brain damage. Saan na panangan iti bigata? Naladaw a panagturog. Nga ato level ti sugar. Nabaybayag a panagturog iti bigat. Panagbuya ti TV wenno computer kabayatan ti panangan. Panagisuot ti kalugong wenno medyas bayat ti panagturog. Panangtepel ti isbo. Dagiti addang tapno mapagtali na ed anatalged iti taraon. Pagtali na iden ang nadalos tiwagas apan nagisagana ti taraon. Pagsinaen dagiti naluto ken saan ang naluto. Lutwen ang nasayaat. Pagtariden ti taraon iti natalged at temperatura. Agusar iti nadalos adanom iti panagluto. Amuyo kadi ati kabukla na bilang ti populasyon iti entero alubong ket makaanay iti uneg ti Los Angeles City, America. Dahil ket basar iti National Geographic. Ti kadagupa na populasyon ket nasurok 7.5 billion. Ngem amuyo kadi ano amin na tattao ket agtakder shoulder to shoulder. Makaanay dagito iti agarup 500 square miles ijay Los Angeles. Husto nga manang taripato kadigiti taraken nga ahayop. Ipaayan tilawag ken ventilasyon. Sko nga aglawlaw ken lugar. Pakanen a nasayaat ken iti usto nga oras. Masapol a nadalos ti aglawlaw. Kanayon a painumen. Isina kadigiti taraken nga daan ti sakit. Pabakunaan dagiti taraken kontra iti peste ken sakit. Nakarubwat ka gaya man, Clara. Makikidana ko na rumwal na makitsantaak. Sige, manang. Padlaw ko, adi ka man na nakaturog iti rabi. Wan nga ron. Di ka di ba ng Rico? Wan manang. Saan man na nasimangbad? Imbagakmat kan ka. Irwam mo na bagimit ikasta nga aramid ti anak mo. Anya kumapay nga ron, no di kasta. Halakit din, mapatan. Agsintimiento ka manan ako nak. Awan maalam dita, Clara. Survival ken combat operation training ti Sumarono Ruby. Anya, kasano? Ikarigata, Israel. Nas ka na makapagturpusak. Amukmut kit di ka ba alam? Naandor ka. Isungaron nga aramidik ti amin na kabalak. Tapno kabalak dagiti rigid actual and physical training tayo. Kaba alam. Adupay ti abakam akakadwa tayo alalaki. Wan matkit di ah. Iti batch tayo. Adun ti saan ang nakapagtuloy. Awan mapalin. Taditoy, mental kan physical ti kasapulan. Una. Nakalkaro man ano agadal kanto para iti Special Forces course. Ang talaga ka di adesidido ka iti dayta. Wan. Naipalubos ti Apo. Kat kastoy lang ti salunat ko. Makapagturpusak Israel. Ipursigik dayta. Anyaman nga oras. Mapantayon, Ruby. Wan Israel. Sa baling adventure. Talaga. Sigunit nakasarita ka senior cadet dito eh. Narigat ka no dito eh.
posible ka no? Nga na maka-encounter tayo kalma na agnanad iti di apas ti ka mabantayan. Kasta ka di. Wan, iso a doble ti panaganad tayo, Israel. Sige. Ket no mabalin. Saan ta nga agin na dayo? Tapno makapagsinnaranay ta. Wan Talaga narigat da ito'y akurso. Physical kan mental. Wan, iso nga rod masapul la unay physically fit tayo. Okay, get ready! Lumugan tayon, Ruby. Umaykan. Pasat santi ka bambantayan apapanan tayo da ito'y, Ruby. Wan nga rod, saan na nakalsada sa ito ya? Wan nga rod. Rani, pagdamantok na dyan. Naambus tayo sa amatan. Tumpaktan Israel! Wen! Sino nga dagiti nagpaputok? Ang mga no dagiti kabusor tilintag. Muno dagiti tulisan. Apingin niyag datal dito'y amo na napagkad. Pasat nga rod ti training tayo da ito'y. Anya! Magmag na tayo, Israel. Ngam nagsardang mutan dagiti nagpaputok itay. Wen nga rod, Talaga narigan. kat, ag-surrender kan. Saan? Itapay. Adon arigrigat tayo. Aging ga iti kabaulak. Matlangayang. Talaga na hindi training tayo. Kas ko natitinyente nga instructor tayo. Awan sapay 200 meters na napagnatayo nga. At dami na nagrani pa kapagtog. Kasla tayo mat. Huwag nga rad. Kumlip ka, Israel! Wen! Aglingad ta iti puon ti kayo, Ruby. Hermas mo, isa ka nam. Nakasagana at. Pagin-pagan mo. Pudno apaltog tinted na kata tayo. Masapula. Anyang iti pang salaknib tayo iti bagi tayo. Naawan armas tayo. Kasla na iliwan dagiti kakadwa tayo Gavino. Waniron, Anya jay ko na. Ada pa aramid mo kadagiti lumugan. wan, nga mapili lang. Anya ti kayat mo asawan. Pumili karagityawan trabaho na wano panggadan na alumugar. Tay sunat ipagdalusak iti bantay, apaset na nagatang ko ka. Kalpasan na. Anya ti aramidam iti padalosam. Pamulaak iti marihuana. Anya. Saan ka nagdanag? Awan to ti makam mo. Kaya may sa. Ikak iti tangdam ti mangidadaulo iti daytoy alugar. Maawat ako na. Ngam, agnanayon nga ta masiparam tingiwat dagiti agindag ditoy. Masapul ngagtungpalda. Tanasan. Amumon ti mapasamak karakwada. Gavino, saan ka kumamat nga agpakadakas launay? Ani, Kas itinakunak. Kasanun no maadaan tanto iti anak. nagsayatan no kasta. Orekas kasano. Adamang tawid itinagan ko. Nang runa no lalaki ko ma. Dagiti benepisyo tinateng ken prutas iti salunat. Pagtali na idanda ti kinapintas ti kudil, gapo iti tubog dagitoy, nang runa iti orange, kamatis, kan daddo mapay. Sulbaren dagitoy iti parikot iti constipation. Gapo ta dagiti prutas ket nabaknang iti fiber, a makatulong iti daras apan nakarunaw dagiti pauneg at raon. Amuyo kadi nga ti small intestine iti buksit ket agatidog iti 20 ket 3 akadapan ken maysa nga pulgada ti diametro daytoy. Gapu iti katidog daytoy ket adaan ti 3 nga parte kas iti duodenum, ileum ken jejunum. Amuyo kadi pay ati small intestines ket naaramid iti muscles
ken masansan nga maawagan iti small bowels. Dagiti ribeng nga aramiden tapno makaliklik iti posible apan nakadangran. No adda pa nakabalin na, ikarigatan ti umadayot iti grupo nga daan plano amang dangran kadatayo. No batumba, nasaysayaat ang nakadata wenno naka-open guard position tapno maaddaan gundaway amang ikugtar kadagiti umatake. No makatakder, manipod iti pinakatumba. Sangwen ken labanan ti umuna nga umatake, kagiddan ti pinangkita ti pagtarayan. Protektaran ti lupo, karabukob, mata, ken ti groin area. Dagiti risgo nga itunda tiya panagsigarilyo. Ti panagsigarilyo ket makapektar iti salunat dagiti tattao iti nagduduma nga wagas. Panakabulsek wenno macular degeneration. Katarata wenno panaglidem dagiti lente iti mata. Panagkapsot iti panagangot ken pagraman. Sakit iti puso. Peptic ulcer. Nasapa a panagkuribetbet iti kodila. Tawag ko. Gat ni Pangulo. Hello, Pangulo. Kaduayo kanipay ni Rico. Nag-awit yan, Pangulo. Paano nga nagsuka? Nasayat nga ron. Ket anya tinasasauna may papan kadagiti na ipuslit nga ramas. Believe nga rod, Pangulo. Kasta ka di. Kaya't na kano makita iti personal ti boss. Kandi na amak na no anya tinakan ti boss. Ket anya timbagam. Kuna na nga ori alias sila ang iso nga baka ka Pangulo musang. Wino boss musang. Nagtungtong at merlang, Pangulo. Kuna na, sa apalak mo tagkita kahit tumatlaang iti personal. Anya timbagam. Imbaga, kadumtang detang aldaw. Nasayat. Ungayan. Umay kayo niti purok. Tanda mapantayo kitain kada Bogart. Anya reta, Pangulo? Mapantayo iti bantay apaset tidagak. Tanda intay kitain. Awan, Pangulo. Dito iton, ti pagsaritaan ta. Awan, Pangulo, ay tamat lang. Umay kami kintumas. Daldong pa ilang tagbati dito o agbantay. Sige nga ron. Kasta bye. Bye. Bye, Pangulo. Anyaman nga tanti mapanmikita anak ko na ama. Kanora ikuyok minibukart. Kasta ka din katalak ni boss kang kuhanawin na Pangulo mo sa. Anya nga tati aramidak. Adda nga tama aramidak pa'y amang bawing iti panunot ni Gavino. May papan kadagiti narugit nga aramid na. No bilang taaganak kami. Kasano lang ang tibiyag mi. Uray ti anak mi. Kadwaming aglamlamang dito'y. Madakkalan wano mapuutan naman ti aramid ti amana. Ngam-ala. Bayat nga dak dito'y. Bay aklatan ni Gavino. Ngam-kas iti nakunak. No maaddaanak iti gundaway. Umalot utak iti daytoy agayong kayon. Anak katanagak. Sa dino ti ayan mo, amigo? Adda kami iti biyahe, amigo. Pinayaban na kami ni Busbosang. Sayang. Simuro tak kumay. Latingita kami ko. Sanda ka mabalin na kakuyog, winisurot. Adita ipakadak nga umuna ka ni boss. Basta ka di. Sana baling rod. Nangayawan pa delivery. Sombrag ka pa lang iti pagkataalan. Katagsapol ka iti malakwa iti
Droga. Sige, amigo. Kinapudno na, adamay sa kontak ko. Timay sa nga akin kukway ti nightclub. Good. Sige. Pagsaritaan tanto nagsubli kami dita syudad. Bueno, amigo. Sige. Agannad ka iti biyahe. Bye. Bye. Apay nga ta adi pala kaya ti Big Boss mi ngagkita kami. For security reason nga talang. Wenno adda na unag arason. Wenno gapuna. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, dingken intun bigat tituloy tinobela ana Pauluan. Karasaan ti Sierra Madre. Nagtinulungan ang nobela da Lubimin Aquino Sr. ken Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!